New Zealand. New Zealand, Maori Aotearoa Island country in the South Pacific Ocean, the southwesternmost part of Polynesia. New Zealand is a remote land, one of the last sizable territories suitable for habitation to be populated and settled, and lies more than 1,000 miles 1,600 kilometers southeast of Australia, its nearest neighbor. The country comprises two main islands, the North and South Islands, and a number of small islands, some of them hundreds of miles from the main group. The capital city is Wellington and the largest urban area Auckland. Both are located on the North Island. New Zealand administers the South Pacific Island group of Tokelau and claims a section of the Antarctic continent. Niue and the Cook Islands are self-governing states in free association with New Zealand. New Zealand is a land of great contrasts and diversity. Active volcanoes, spectacular caves, deep glacier lakes, verdant valleys, dazzling fjords, long sandy beaches, and the spectacular snow-capped peaks of the Southern Alps on the South Island all contribute to New Zealand's scenic beauty. New Zealand also has a unique array of vegetation and animal life, much of which developed during the country's prolonged isolation. It is the sole home, for example, of the long-beaked, flightless kiwi, the ubiquitous nickname for New Zealanders. New Zealand was the largest country in Polynesia when it was annexed by Great Britain in 1840. Thereafter it was successively a crown colony, a self-governing colony, 1856, and a dominion, 1907. By the 1920s it controlled almost all of its internal and external policies, although it did not become fully independent until 1947, when it adopted the Statute of Westminster. It is a member of the Commonwealth. The ascent of Mount Everest by New Zealander Sir Edmund Hillary with Sherpa Tenzing Norgay in 1953 was one of the defining moments of the 20th century. In some ways, Hillary suggested, "I believe I epitomize the average New Zealander. I have modest abilities, I combine these with a good deal of determination, and I rather like to succeed." Despite New Zealand's isolation, the country has been fully engaged in international affairs since the early 20th century, being an active member of a number of intergovernmental institutions, including the United Nations. It has also participated in several wars, including World Wars I and II. Economically, the country was dependent on the export of agricultural products, especially to Great Britain. The entry of Britain into the European community in the early 1970s, however, forced New Zealand to expand its trade relations with other countries. It also began to develop a much more extensive and varied industrial sector. Tourism has played an increasingly important role in the economy, though this sector has been vulnerable to global financial instability. New Zealand, Maori Aotearoa, đảo quốc ở Nam Thái Bình Dương, phần cực Tây Nam của Polynesia. New Zealand là một đất một hẻo lánh của các vùng lãnh thổ đáng kể cuối cùng thích hợp cho cư trú để được cư trú và định cư, và những lời dối trá hơn 1.000 dặm 1.600 km về phía đông nam Australia. Hàng xóm gần nhất của nó, Thái Lan, bao gồm hai hòn đảo chính đảo và Bắc và Nam một số đảo nhỏ, một số trong số họ hàng trăm dặm từ nhóm chính. Thành phố thủ đô là Wellington và khu đô thị lớn nhất Auckland, cả hai đều nằm trên đảo Bắc. New Zealand quản lý nhóm đảo Tokelau ở Nam Thái Bình Dương và tuyên bố chủ quyền một phần của lục địa Nam Cực. Niue và quần đảo Cook là các bang tự quản liên kết tự do với New Zealand. New Zealand là một vùng đất của sự tương phản và đa dạng, núi lửa đang hoạt động, hang động ngoạn mục, hồ băng sâu, thung lũng xanh tươi, vịnh hẹp rực rỡ, bãi cát dài và những đỉnh núi phủ tuyết ngoạn mục của dãy sao dần ép trên đảo Nam, tất cả đều góp phần tạo nên vẻ đẹp tuyệt vời của New Zealand. New Zealand cũng có một loạt các thảm thực vật và đời sống động vật độc đáo, phần lớn trong số đó phát triển trong thời gian đất nước bị cô lập kéo dài. Ví dụ, đây là ngôi nhà duy nhất của loài kiwi mỏ dài, không biết bay, biệt danh phổ biến của người New Zealand. New Zealand là quốc gia lớn nhất ở Polynesia khi nó bị Anh sáp nhập vào năm 1840.
Sau đó nó liên tiếp trở thành thuộc địa của Vương miện, thuộc địa tự quản 1856 và thống trị 1907. Vào những năm 1920, nó kiểm soát gần như tất cả các chính sách đối nội và đối ngoại của mình. Mặc dù nó không trở nên độc lập hoàn toàn cho đến năm 1947, khi nó thông qua quy chế của Westminster, nó là một thành viên của khối thịnh vượng chung. Việc leo lên đỉnh Everest của ngài Edmund Hillary, người New Zealand cùng với Sir Tenzing Norgay vào năm 1953 là một trong những khoảnh khắc quyết định của thế kỷ 20. Theo một số cách, Hillary gợi ý tôi tin rằng tôi là hình ảnh thu nhỏ của người New Zealand trung bình, tôi có khả năng khiêm tốn. Tôi kết hợp những điều này với rất nhiều quyết tâm và tôi muốn thành công, bất chấp sự cô lập của New Zealand. Quốc gia này đã tham gia đầy đủ vào các vấn đề quốc tế kể từ đầu thế kỷ 20. Là thành viên tích cực của một số tổ chức liên chính phủ, bao gồm cả Liên Hợp Quốc, nó cũng đã tham gia vào một số cuộc chiến tranh, bao gồm cả Thế chiến thứ nhất và hai, về kinh tế. Đất nước phụ thuộc vào việc xuất khẩu các sản phẩm nông nghiệp, đặc biệt là sang Anh. Tuy nhiên, việc Anh gia nhập Cộng đồng châu Âu vào đầu những năm 1970 đã buộc New Zealand phải mở rộng quan hệ thương mại với các nước khác. Nó cũng bắt đầu phát triển một lĩnh vực công nghiệp rộng rãi và đa dạng hơn nhiều, du lịch ngày càng đóng vai trò quan trọng trong nền kinh tế. Mặc dù lĩnh vực này dễ bị tổn thương do bất ổn tài chính toàn cầu.
pepewarangi takune mahi hetu koroi matak iyo we kamate aho hehine hoki maira hehine hoki maira papa warangi takune mahi hetu kore mata iyo we kamate aho hehine hoki maira makue kote kohi koe tanga makue kote kohi koe tanga iyo we kamate aho hehine hoki maira hehine hoki maira hehine hoki maira Hear the chant of the island, the chant of the island. Now we're going to Africa. Ikululega, uche ho wanko uzobugobela. Ikululega, uche ho wanko uzobugobela. Ikululega, uche ho wanko uzobu